Enn lerwa dir ou koumsa, vinn lakaz, mo pou donn ou bwar, manze, e mo pou donn ou enn kado. Ou fer enn lide ki ou pou al manze la? Ki ou krwar ou pou al manz makaroni ar sardinn la? Hein? Ki ou krwar ou pou al pran dipin, diber, lazle, fromaz? Enn lerwa pe invit ou. Lerwa la invit ou, li pou donn ou enn kado. Ou kone ki kado lerwa la pou donn ou la? Ki ou krwar pou donn ou fizi fe, fizi delo, pistole? Ki pou donn ou? Lerwa la ki pou donn ou? Fer kouma dir, Didie dir mwa koumsa, vinn lakaz, mo pou donn twa enn kado. Mo pou gagn panse, mwa. Li pou donn mwa enn parfin, parski Didie kontan parfin. Swa li pou donn mwa enn semiz, mo gagn panse. Pascal, li enn biliarder, li. Pascal, li ena so Raptor, kat, sink Raptor li ena. Long, long portab koumsa li ena. Pascal. Li enn miltimiliarder. Pascal dir mwa, James, vinn kot mwa, mo pou donn twa enn kado. Mo dir, be sirman, li pou donn mwa enn Raptor, sirman. Sirman, li pou donn mwa enn portab koumsa, pou mo vizion, li odela, lerla. Zot pe konpran? Lerwa dir a lom de Die, nou al lakaz, mo pou donn twa enn kado, e mo pou donn twa nouritir pou to manze, pou to bwar. Ki to krwar, to pou al bwar zi bigarad la? To pou al bwar Locmaria, Loz, kot lerwa? Lom de Die dir li koumsa, to kone, mo pa le to kado, e mo pa pou vinn kot twa pou bwar, pou manze. Parski Leternel finn koze, finn dir mwa, kan mo al delivre sa mesaz la, pa rant kot personn, pa bwar, pa manze, mo pou ekout Bondie. E li refiz sa. Bwar, manze, kado la, li ale. Zot pe konpran? Mo ena kot enn ser, enn frer, mo priye pou li, kan fini, donn mwa 1000 roupi. Mo dir, ou kone, ser, frer, nou pa priye pou kas, nou pa le ou 1000 roupi. Mo finn priye pou ou. Li dir mwa, get sa, misie, ou'nn priye, mo kontan, mo donn ou sa. Mo dir, mo pa le, mwa, pou fer ou 1000 roupi, mwa. Mo'nn priye pou ou, mwa. Les Bondie exos ou lapriyer. Lerla ou rann temwagnaz. Lerla ki ou pou dir, mo ti donn misie la 1000 roupi. Apre, Bondie pa'nn geri mwa. Ena dimoun kan vinn dimann nou kas tou, zot kas tou, hein. Mo dir, non, pa le ou kas, dir mwa kisa. Pran li, donn legliz, ki pou fer ar li. Ok, trwa fwa li dir mwa pran kas la, lerla. E, kouma mo vinn isi koumsa, mo dir, mo ti al priye pou enn kikenn, enn personn, personn donn mwa enn lanvlop. Mo dir, Didie, taler to gete komie ena ladan. Apre to mark sa laba. Yer mo'nn al priye kot enn personn, li donn mwa enn lanvlop, li dir mwa, frer, mo pe al legliz akoz mo mama malad, mo bizin res mo mama. Mo donn ou enn lanvlop, donn sa legliz kot ou ale. Mo dir, mersi Segner. Mo'nn pran lanvlop la. La mo'nn chek enn kou, mo'nn gete, ena 1000 roupi ladan. Ser la, li pa kapav vinn legliz, selman li pe kontign investir dan legliz. Taler to mark sa dan kaye, li gagn donasion 1000 roupi. Zot pe konpran? Nou pa priye pou gagn kas, pou gagn larzan, pou pa gagn bag lor, lasenn lor. Si ou enn bizoutie, mo vinn priye pou kot ou, ou ti enn lasenn lor, ou donn mwa, non. Nou fer travay Bondie. Se pou sa ki mo'nn dir taler la, ena lansien avek enn bann nouvo frer. Zot ena enn bel lanksion, zot mank lexperyans. Set om inn refiz pou al kot lerwa. E enn zafer koumsa inn pase dan pale. Tou dimoun kone dan landrwa sa. Ti ena enn bann garson, bann profet ti laba. Kan retourn kot zot, zot koz sa. E ena enn profet sot a Betel, linn vini. E linn priye pou lerwa. Lerwa so lame retourn parey kouma avan. Lakoz ti pou rod bat lerwa. Anfin, zot explik seki zot trouve. Papa la ti enn profet. Kan linn tann sa, linn dir dan ki semin li finn ale. Bann la dir li, li desann Sint-Krwa, Ter Rouz. Li dir, pret mwa zot agnes, pret mwa zot ann. Li mont lor la, li ale. Li al zwenn profet la. E mo pe dir zot, lane 2024, zot bizin galoupe dan Lesegner. Aleluya. Fer kouma dir, mo pran enn bisiklet ou enn motosiklet, mo sorti la 1 er tan, mo pe al Sint-Krwa, Ter Rouz. Apre 1 er tan, ou pran enn motosiklet ou enn bisiklet pou swiv mwa. Kouma ou pedale? Kouma ou akselere pou al zwenn mwa? Mo fini ariv. Mo pa kone kot mo'nn arive, mwa. Vilbag par la, ou ankor dan Brisée Verdière. Ou bizin pedale, ou bizin akselere, ou bizin roule pou zwenn sa dimoun la, li. La. Kan sa kikenn la mont lor so anes la, li resi zwenn lom de Die. Li dir, "Lom de Die, eski to mem ki vinn anons lerwa?" Li dir, "Wi, mwa mem sa." Li dir, "Ok, nou al kot mwa. Mo pou donn twa bwar, manze." Zenn profet la dir li koumsa, "Leternel inn koze, inn dir mwa, mo pa rant kot personn pou manze, pou bwar. E sa sime ki mo pou pran la, fode pa mo retourn dan sa sime la." E, bann frer, bann ser, zot kone komie dimoun finn konverti, inn pran sime pou mars avek Zezi. Apre zot detourne, zot retourn dan lemond. Zot al fer Nwel, zot al fer Pak, zot al fer Lane, zot ale, zot al fer Poudia. Zot retourn dan sa sime la. Leternel dir, "Sa sime ki to'nn pran la, to pa retourn dan sa sime la." Zot kone, parfwa, mo'nn fek dir zot, enn kikenn dan lemond kapav dir nou enn kiksoz, nou pa blese. Me enn kikenn ki an Kris, li dir nou enn kiksoz, nou kapav blese, nou kapav kit legliz, nou kapav enn dekourazman kapav rant dan nou lavi. Set om, li dir, "Mwa osi, mo enn profet parey kouma twa. Mwa osi, mo parey kouma twa." To kapav parey kouma mwa, to frekantasion lot selman. To pena mem lonksion ki ena ar mwa. Mwa, mo kapav fer kamarad ar twa. Lakoz sa, mo'nn dir pa fer kamarad ar tou kamarad, parski ena kamaron. Dan kamarad, ena kamaron. Profet dir, "Mwa osi, mwa enn profet de Leternel, enn anz inn aparet avek mwa, inn dir mo kapav amenn twa kot mwa pou bwar, pou manze." Disernman, ena boukou kretien pena disernman. To kapav konn explike, to dir, to dir, to anonse, to mem to pena disernman. Ena enn problem lerla. Ler nou galoup partou, partou la, ou pena disernman. Bondie inn koze, ou pa pe pran kont. Se pou sa ki mo retourn ar verse la. Rann gras kontinielman tou kiksoz ki pase dan ou lavi. Parski lediab pa kapav met ledwa dan ou lizie. Lediab pa kapav tous ou. Lediab pa kapav met so lame lor ou proze, lor ou finans. Li pena sa lotorite, amwin ki ou donn li akse. Ok? Ou pa ekout lavwa Bondie. E kan set zenn profet, li'nn tann sa, samem ki mo dir zot, li ena lonksion, Bondie koz avek li, me selman li pena lexperyans. Pa'nn disern sa lavwa la. Zot kone kan Bondie koze, zot kone komie fwa Bondie koze? Kan li dir ou enn zafer, li koz enn sel fwa. Kan lediab li koze, li koz de, trwa fwa. Al fer pese la, al fer pese la, nanye pa pou arive. Apre to dimann pardon. Bondie enn Bondie damour. Lerla ou kone diab ki pe koze la, pa Bondie, Satan ki pe koze la. Bondie, kan li koze, kan Bondie koz ar ou, li fini koz ar ou, li explik ou pou bien konpran. Ou si ou bien konpran. Selman bann sirkonstans, bann news, bann problem ki tap dan ou lavi, ou bliye seki Bondie dir ar ou. Bondie dir Abraham, mo pou donn twa enn zanfan. Be, li ti dir Bondie, sa lane la ou sa lane prosenn? Li pa'nn demande. Atann, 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 li pa'nn gagn zanfan. Asa li al fabrik enn zanfan, lerla kouma ou fer enn zanfan? So madam si vini, Sara, pou al fabrik, kouma ou fer enn zanfan? E, li resi gagn zanfan. Selman li pa dan lavolonte Bondie. To kapav inn gagn loto, to gagn madam la, to gagn lakaz la, to gagn seki to ti pe anvi. Twa. Me pa seki Bondie ti pe anvi donn twa sa. Ler sa zafer to pa gagn problem la. Le vie profet dir Bondie, enn anz inn aparet avek mwa, inn dir mwa, dir twa vinn lakaz. E, zenn profet la pa'nn diserne. Li dir, Bondie inn dir mwa pa rantre dan lakaz kot personn, pa bwar, pa manze, ok? E pa retourn dan mem sime ki mo finn pran. Li dir sa avek vie profet la.